Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi kier a ekstendé un felis mainta na tur ku ta skucha nan devoshonal i ku ta kompartié tambe ku otronan pa nan tambe por wòrdu bendishoná. Awe nos ta na 20 di òktober 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Guianan Falsu òf Un Angel di Dios. Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku orashon. Señor Dios awe minta nos ta alabá bo y nos tima bo danki. Danki pa a kompañá nos durante e oranan di anochi. Danki pa a duna nos un dushi ora di deskanso y danki Señor ku bo a lanta nos awe minta. Duna nos e energia nesesario pa nos por funshoná den e dia di awe y pa nos por kana di akuerdo ku bo boluntat. Papia ku nos Señor den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 91, versíkulonan 11 i 12. Pasobra e lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, pa warda bo den tur bo kamindanan. Den nan mannan nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. Yüli 1942, Joseph Smith, un negoshante di Rotterdam, Hulanda, tabata ansioso i tabata ke a bandoná su pais pa buska refugio na Suisa. Un bia kaba, Gestapo a yega di detené i tabata teme ku e i su famia lo terminá den un kampo di konsentrashon nazi. Un amigu a bis'é ku e konosé un hende ku lo por hib'é salvo pa Suisa, pero ku e lo tin ku paga un preis haltu. 2000 florin e tempu ei pa persona i paga delantá. El a paga, nan a drenta den kontakto ku e guia klandestino i a pone e itinerario Rotterdam, Bruselas, Paris, Lyon, Annecy, Colombes i Geneva. For di prinsipio di e biahe Nan tabata e obheto di fraude i ekstorshon. Diferente bia nan a kambia guia, a pidi nan hopi mas sèn i finalmente a yega Lyon nan so i blo bashí. E konsulado di nan pais a pone nan den kontakto ku Jean Weidner, kende, despues di a tende nan historia i e engaño ku nan a sufri, A tuma enkargo di e famia sin ningun kosto. E lo hinka nan den Suisa hasiendo un rèk den e biahe dor di montaña Salève, kual e tabata konosé masha bon mes, te na Colonges, for di unda ku anochi nan lo krusa e kamindanan i e prekeldraad ku ta separá nan for di Suisa. E grupo a kuminsá nan biahe dor di e Salève den kibrá di mainta, pero pronto wela a kuminsá keda atras. Di ripiente, Jan Weidner a ripará ku e no ta den e grupo mas. El a bai buska e wela i e wela a bis'é, Nunka lo mi yega. Abo i e sobrá di e grupo Sigui bai numa. Laga mi keda aki. Djis, laga mi keda aki. Mi ta preferá muri den e serunan. Weidner a sinti ku komo e ta e guardian di e grupo, e no por a permití di pèrdè un miembro. El a ofresé e wela pa yud'é ku un man. Pero e wela bis'é, Laga mi muri aki. Laga mi keda drumi aki bou i muri. Bo por sigui numa sin mi. Na e momentu ei, Jan Weidner a kue, el a hinse i el a karg'é i nan a kana yega te na un kaminda ku nan lo a sosegá i kome promé ku nan a krusa frontera. Mei anochi, despues di a evitá di wòrdu mirá pa patruyanan aleman pasando riba kaminda, nan a krusa e rei di prikkeldraad un pa un i a haña nan mes Den Suisa, den e region di Genève. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, guianan falsu i un angel di Dios, e famia Smith a haña den Jan Weidner un angel di Señor for di Salmo 91, kende a tuma e wela di edat. karga den su brasanan i a karg'ele hiba na libertat i bida. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Salmo 91, versíkulonan 11 i 12, Pasobra e lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, pa warda bo den tur bo kamindanan. Den nan mannan nan lo karga bo pa bo no dal bo pia kontra piedra. Abo tambe por ta un angel di Señor awe. Laga nos resa. Nos bon Dios, Dios di amor, pone den nos kurason awe e deseo pa yuda un persona den nesesidat. Pone den nos kurason awe e deseo pa salba un bida i hasi un otro felis. Laga nos por ta un angel di Dios den bida di otronan, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Di mi parti mi kier a desea bo un dia bendishoná i no lubida ku abo por ta un angel di Dios awe te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.